Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай Ухьудехь ду. ХӀара вайна хьагуш берг берриге а Ухьуд-лам бу. Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен бусулба ваша велчиги, докъа ламаз дина волу сагана цхьа къираат яьлла аьлла, къираат хӀун аьлча, Ӏелимчу наха Ухьуд-лам аьлла. ТӀаккха кхузара Ӏелимчу наха хӀара Ухьуд-лам мел яьлла ю те хьийсина-кх уьш. Тахана вай йолуш йолу технологицани таллам бина цара, хӀара Ухьуд-лам цара мел карийна аьлча, 3 километр ца кхоччуш шуьйра а, тӀаккха бахаллехь 7 километр болуш, шен лакхалла а, шоралла а, бахалла а, буста а буьстина, цул тӀаьхьа мел яьлла хир ю те аьлла хьийсина уьш, царна карийна-кх ял 45 миллиардов тоннов ял карийна-кх царна. Тахана шен бусулба ваша велчи, ваха а вахана, докъа ламаз дина волу сагана Дала цунна къематдийнахь терзан тӀе юьйлур йолуш, оццул ял ю. Цул тӀаьхьа докъа ламазан ваха а вахана, докъа ламаз дина ваьлча, кешнашка а вахана, и шен бусулба ваша оцу кешнашкахь дӀаволлалц Ӏийначунна кхин оццул ял, кхин цхьа лам яьлла язйо. 45 миллиардов докъа ламаз динчунна а хуьлу, цул тӀаьхьа и кешнашка гудахьа, стаг дӀаволлалц Ӏийча, кхин 90 миллиардов тоннов ял ю-кх цунна. Оццул чӀогӀа ду-кх бусулба ваша велча тезет вахар.